Hoy salí a tomar un poco de sol y noté que mi matica estaba todavía enferma. Y ya ustedes saben, mi gente, debemos cuidar las plantas porque son fundamentales para la vida en el planeta. Nos ofrecen oxígenos, ayudan a combatir el cambio climático y enriquecen nuestro entorno. Además, la planta puede mejorar nuestra calidad de vida y reducir el estrés y darnos alegría. Debemos cuidarla, debemos protegerla y debemos darle mucho amor, debemos hablarle.